АллахӀ Дала беркат хьо дариг алахь, ойла е хьайн, АллахӀ Ӏалаш хьо верг. Закат далар хьуна тӀера вахьдуш ду хьуна, закат хьуна тӀехь фарз хуьлуш долу барам хьалакхочу даьхни хьоьгахь ца хилча, закат дац хьуна тӀехь. Марха кхабар хьуна тӀера вахьдуш ду хьуна. АллахӀа Къуръан чохь ма боху, шу цомгуш цхьаъ валахь я некъахь валахьа, цуьнан Ӏиддаташ ша мукъаваьллачу денош тӀе дӀадолуш ду. Хьаьж ца вахар, некъаца низ кхоччуний бай тӀехь ма дац. Далахь алахь соьга, АллахӀаца доьху ас хьоьга. Ламаз хьуна тӀе а долуш меттиг буй, ламаз тӀе а долуш хьуна цхьа а хан юй? Мила валахь ламаш дан ма деза, ламаш ахь ларда, ялсамани чу ма вахана и саг. Хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан тӀехь хьакъ ма ду, АллахӀан дуьхьал кхетан верг, ламаш лардеш волуша и ялсамани чу вахийтар. Хьакъ ду-кх АллахӀан тӀехь. АллахӀан дуьхьал кхетан верг, ламаш лардеш волуша и ялсамани чу вахийтар. Абу Зарс боху, цо зина динехь, цо хӀума лачкъинехьий? Пайхамарс боху, цо хӀума лачкъинехь, цо зина динехь. Юха а элира цо, цо зина динехь, цо хӀума лачкъинехь а, я РасулаллахӀ. Цо хӀума лачкъинехь, цо зина динехь. КхоалгӀа хаьттира Абу Зарс, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, декъаза ма вала хьо, я Абу Зар. Пхи ламаз ма ду уьш. И пхи ламаз кхочуш дина верг, АллахӀ Дала шен кхочуш де ма баххара. И пхи ламаз цунна нур хир ду, нур хир ду цунна, далил хир ду цунна къемат дийнахь. Амма цо и пхи ламаз тесна дитахь, и пхи ламаз тесна дитанчо бехк ма боккхийла шен дегӀе бай, шен дегӀе бен бехк ма боккхийла и пхи ламаз тесна дитанчо.